The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 24 Nohawng ni 15 zanlei thawng chimnak kan thawk ṭhan cang lai. Marat Farm Bawl ka si. Chinram Hakha khuapi um minung pahnih le Mindat khuapi um minung pahnih cu February ni 14 ah sac biaceih zung nih kum saupi thongthlak dingin bia an khiahpiak hna tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Hakha khuapi um Ngun Lian Thang le Van Chan Ceu Uk cu dohthlennak hriamtlai phu sinah training an kai pinah rian an ṭuanṭi tiin thong kum sarih le rianhrang ṭuanter dingin sac nih bia an khiahpiak hna tiah theih a si. Cu ṭhiamṭhiam in Mindat khua um Lingkhaw ke le Uamling ke zong sac nih thih hlan lo thongthlak dingin bia an khiahpiak ve hna. Mindat khuami pahnih nih dohthlennak phu cu eidin bawmhchanhnak an pek hna pinah sac kuttang zung rianṭuantu pawl sualpalhnak tuahter dingin an tuah hna tiah sac nih cun an langhter. CNF nih Chin Miphun Ni kum 76 tlin camtuak ah Chin mizapi cu hramhram uknak doh dingin forhfialnak he cathanh an chuah. February ni 20 cu Chin mizapi nih ramuk bawi sinak an thlak ni le ramuk bawi phung in i uk ti lo ding an duhnak an langhter ni a si pinah democracy phung in kan rak i uk thoknak ni a si tiah an cathanh ahcun an langhter. Hramhram uknak a hrambongh ding, mahte khuakhan lairel khawhnak a ngeimi Chinland ser ding le Federal rampi sernak ding caah nunnak a pemi hna le kutke le taksa a pemi hna zong upatnak kan pek hna. CNF nih Chin, Chinland Council, Chinland Cozah, Chinland Hluttaw le biaceihzung hna an, ra, an rian tlam a tlin khawhnak dingah fakpi in thazaang kan chuah lai tiah an langhter i mizapi zong Chinland miphun sersiamnak le Chinland sersiamnak ah thazaang chuah cio dingin sawmnak an tuah. Sac nih rammi ralkap tlakter dingin upadi an sermi hi an thazaang a zor tuk cang caah a si i upadi an sermi cu zul lo dingin le hramhram uknak dohnak ah mino tampi i tel ding zongin forhfialnak an tuah. Chinram Senthang peng hrambunh CDF Senthang sinah Gangaw peng hrambunh Unbroken Generation phu an i fonh tiah theih a si. January ni 14 ah Unbroken Generation hriamtlai phu cu CDF Senthang sinah an i fonhnak le Brigade 2 in an cawlcangh lainak kong cu CDF Senthang nih phungning tein thanhnak an tuah. Unbroken Generation hriamtlai phu hi Gangaw peng Daidin hmunram lei ah a cawlcangmi an si i kan sinah a rak lutmi hi 40 in 50 kar hrawng an si lai. A dang Unbroken Generation chungtel kan sinah a rak, a rak lut rih lo i a tangmi hna zong an, an um rih tiah CDF Senthang chimnak nawlngeitu pakhat nih The Chin Post ah a chim. Thonghnih kum 23 December ni 15 in ni 20 karah Mittadam sakhan kan rak lak lio thuk in Unbroken Generation hriamtlai phu he bia kan rak i ruah pah cang. Annih hi Gangaw peng ah a cawlcangmi an si i tam deuh cu Laimi lawngte an si. January ni 14 ah kan sinah phungning tein an rak i fonh. Brigade 2 in kan chiah hna i kahdohnak zongah an i tel cang lai tiah a chim chap. CDF Senthang cu Chinland Council he zong hmunkhat ah rianṭuanṭi dingin timhtuahnak an ngeihnak kong CDF Senthang chimnak nawlngeitu pakhat nih The Chin Post ah a chim. Yakhan ramkulh chung kahdohnak ah Sakakha 9 kuttang Lieutenant Colonel Nge Ngi Win le Brigadier General Zaw Min Chun cu AA nih an tlaih hna i Colonel Min Min Chun le Lieutenant Colonel Bah Ngia Paing Su cu kahdohnak ah an thi i Brigadier General Zin Myo Swe zong a tlau tiah AA nih an thanh. A luancia January ni 16 ah Chohdaw khuapi kahdohnak ah Lieutenant Colonel Nge Ngi Win cu a lu le a ṭang ah hliamhma a rak pu i a rak thi deng nain AA nih an thlop caah nungdam in an um ṭhan tiah theih a si. February ni 7 le ni 8 Chohdaw peng Apaua khua pawng kahdohnak ah Sakakha 9 kuttang Division Command Brigadier General Zaw Min Chun zong AA nih an tlaih. February ni 7 ah Myo U khuapi hrambunh Division 11 uktu Colonel Min Min Chun zong AA nih an rak tlaih i thonghnih 23 December zarhhnihnak ah Palewa peng hnungbu sakhan um Lieutenant Colonel Bah Ngia Paing Su cu AA nih an rak thah. Palewa hrambunh ralhmai kalmi sac ralkap sakhan ah Division Command rank a tlaimi Brigadier General Zin Myo Sui zong a tlau i a umnak an hngal kho rih lo. Mandalay ramṭhen Patingci peng Ungchaw khuakomh ah sac ralkap nih mino 35 cu February ni 14 caan ah an luhhnawh hna i an tlaih hna tiah tualchung mi hna nih Khatib Media ah an chim. February ni 14 zan ah Patingci peng Amesetṭaw khua le Ṭamauhsu khuami mino 35 cu sac ralkap nih an tlaih hna i khuabawi hna cu khuakhat ah mino pakul chuahpi dingin an chimh hna tiah theih a si. Sac ralkap nih Amesetṭaw khua mi minung pakul le Ṭamauhsu khuami 15 zong ralkap tla dingin sac ralkap nih an tlaih hnanak kong cu tualchung mi pakhat nih Khatib Media ah a chim. Cu ṭhiamṭhiam in Irrawaddy ramṭhen Zalun peng Cunceih khuami mino pahnih zong sac ralkap nih an tlaih hna lengah khuate dang ah khuakhat ah mino pakul cio chuahpi dingin sac ralkap nih an hal hna tiah theih a si. February ni 13 zan suimilam 11 ah Irrawaddy ramṭhen Ingkapu peng Bepia khuami mino panga zong sac ralkap nih an tlaih hna. February ni 14 zinglei ah Mandalay ramṭhen Minchiam peng ah sangbawi hna nih ralkap tlak ding kong meeting an auh i ralkap tla ding min cazin pek dingah tualchung mi hna cu an chimh hna tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Suibu peng ah rallam a sialmi sac ralkap nih tualchung mi 60 an tlaih hna i khuate pahra leng in khuami thonghra leng ralhrial in an zaam tiah tualchung mi hna nih Khatib Media ah an chim. February ni 14 ah sac ralkap nih Suibu peng nitlak lei Chipa khua cu zing suimilam panga hrawng ah hriamngan in an kah hnu ah an lut. Chipa khua thlanglei le chaklei um khuami 60 leng an tlaih hna tiah theih a si. Sac ralkap pawl cu phu khat ah 50 tluk in phu thum ah an i ṭhen i tualchung mi 50 in 60 kar an tlaih hna. Hriamngan ci nih a pehmi hna zong an um i hliamtuarmi zong an um tiah tualchung mi pakhat nih Khatib Media ah a chim. Suibu peng nitlak lei um Chipa khua telin khuate pahra hrawng in khuami thonghra hrawng ralhrial in an zaam tiah theih a si. Magway ramṭhen Gangaw peng Mauhkhinyang khua ah PDF ralkap pahnih mei in a rak khangtu Pyusawṭhi le sac ralkap nih February ni 14 ah tualchung mi pahra cu a bu in an umter hna i an lu ah meithal in an kah hna tiah Gangaw peng PDF hruaitu pakhat nih Khatib Media ah a chim. February ni 14 zing suimilam panga ah Mauhkhingyang khua um Pyusawṭhi le sac ralkap 200 hrawng rallam an sial hnu ah tualchung mi pahra cu an lu ah meithal in an kah hna i an thi dih tiah theih a si. Tinṭaw khuami pahnih le Suebu khuami paruk cu a bu in an thah hna i khuachung ah pahnih an thah hna. Tualchung mi pahra thah an ton hlan ah PDF thuam an hrukter hna tiah Gangaw PDF in ṭuanvo ngeitu nih cun a chim. Pyusawṭhi le sac ralkap nih tualchung mi pali an tlaih chap hna lengah Tinṭaw khua inn 30 le Suebu khua inn ruk zong an khangh. Cu pinah khuami hna facang, chiti le a dangdang eidin thilri tampi zong Lai truck in an phorh dih tiah theih a si. Mauhkhinyang khua cu USDP party chungtel Bullet Hlah Sui khua a si i amah hruainak in khuami cu sac ralkap nih hriamnam an pek hna tiah theih a si. Kachin ramkulh Bamaw pengkomh Mansi peng Cewu khua luhnak hlei cu sac ralkap nih kahdohnak um loin fighter pathum in bomb an thlak tiah KIA thawnglaknak hrampi nih Khatib Media ah a chim. Nihin February ni 15 zing suimilam pakhat in pahnih karah sac ralkap fighter pathum nih Ceu khualuhnak hlei cu bomb an thlak. Zeiruang ah dah bomb hi an thlak ti cu hngalh a si lo tiah a chim chap. Sac ralkap nih fighter in bomb thlaknak ah tualchung mi hliamtuarmi an um lo nain hleitu cu a rawk dih. Thilri phorhnak le tlunkalnak ah tualchung mi nih an hman ngaimi hlei a si tiah an chim. Myanmar in Thailand ram tlawn dingah visa a soktu an tam tuk cang caah nikhat ah minung 400 lawng nih sok cang dingin Yangon hrambunh Thailand Embassy nih February ni 14 ah an thanh. Visa soktu hi February ni 14 thawk in nikhat ah minung 400 lawng sok ding sok cang ding le visa a soktu hna nih visa soknak zung hun hlan zing suimilam 8 le cheu ah phak dingin thanhnak an tuah pinah zung hlun hlan in token number pek cia dingin le zing suimilam pakua hnu in visa soknak catlap cohlan a si lai tiah theihternak an tuah. Sac nih February ni hra ah ralkap tlak ding upadi an ser hnu in rammi mino tampi cu Myanmar ram zamtak in ramdang ah an kal tiah theih a si. Bangladesh ram ah a zaammi sac kuttang ralkap 330 cu nihin February ni 15 ah Myanmar ram ah kuat an sinak kong Dhaka Tribune nih an langhter. Bangladesh le Myanmar ram in aiawhtu hna ton biaruahnak an ngeih hnu in Bangladesh nawlngeitu nih sac ralkap pawl cu Myanmar ram nawlngeitu hna sinah an kuat hna tiah theih a si. Bangladesh ralbawi General Mohammed Ashrafuzzaman Siddiqui nih a hruaimi ramri hngak ralkap nih Myanmar ramri hngak palek aiawhtu phu kartonnak an ngeih hnuah sac kuttang ralbawi pawl cu ralkap pawl cu Cox Bazar khuapi um Bangladesh ti ralkap umnak lei ah an kalpi hna tiah theih a si. AA le sac ralkap kar kahdohnak February nili in ni sarih tiangah sac kuttang ralkap 330 cu Bangladesh ram ah an rak zaam. Tutan kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai.